Kawg li. Pom ua tsi ne? Tau tshuav ntuj thiab. Pais kom yawg ntawd seb. Qhov twg los? Mus sab. Tuaj los npawg. Mus saib ntawd ces, hnub ib koj tuaj nrog kuv saib ntawd, ntawd kawm kawm ntawd, ntawd kuv qhia qhia rau koj tas ces mus has xwb rov qab muaj ib co vij npab ntau xum nkaus li. Kawm hnyav kawg nkaus li, ob hnub no kawm hnyav tshaj ob hnub ib koj tuaj lawm lauj. Hnub no xib fwb muab plaub qhob diam coj los khiam thuais sis nyuaj tshaj hnub ib lawm lauj, thib no mas kawm ntau tshaj. Phas xas Askiv, ces phas xas Laus, phas xas Moob, tab sis mas kawm phas xas Moob ua ntej ces phas xas Laus, phas xas Askiv. Yog koj nyeem puas yog? Koj puas paub tus no? Ntawv Moob koj twb paub puas yog? Nyeem qhov ntawv Moob no kuv mloog saib. Ua, tsov ua rog. Ua tsov ua rog. Yam thaum ub peb Vaj Pov lawv ua tsov ua rog. Ces hais lus Nplog ne, koj puas paub? Peb hais ua tsov ua rog koj tsis paub yom? Nej tsis tau kawm. Ua tsov ua rog no ces lus Nplog lawv hu tias he xwm he tuib no. He xwm he tuib no ces ua tsov ua rog no na. Haib kawg nkaus lawm. Ces qhov no na, phas xas Askiv os. Kawm ntawv Moob tag ntawv Nplog mas yuav tsum kawm phas xas Askiv thiab no. Koj puas laib phas xas Askiv? Tsis laib ces kuv qhia koj mloog zoo zoo. Do tiger, do fight. Do tiger, do fight no ces ua tsov ua rog no na. Haib npaum no diam ho. Hauv qab ne, hauv qab no ces hais tias poj coj noj yawm coj ua no. Koj puas paub? Paub thiab, paub thiab yog. Yog li lus Nplog lawv ho pem lawv ho hais li cas no? Lus Nplog ces lawv hu tias meb thaub phaj kis, phoj thaub phaj hev no. Hais li no, kawm tej keeb kwm no mas thiaj paub hais paj lug sab sij huam lawm. Tau kawm cia thiaj nrog Nplog tham no tsis paub na. Yog koj nrog Nplog tham ces tsis paub qhia Nplog li lawm. Askiv lawv ho hais cas no mas? Lus Askiv lawv ces lawv hais tias grandmother tell it, grandfather tell do no. Puas paub? Kawm nco rau rau cia mus ntsib neeg txawv teb chaws thiaj tau hais rau neeg txawv teb chaws na. Hauv qab no qhov plaub no no ces tias mus ua zog no. Thaum koj mus ua zog, mus ua zog ua qhev yuav nyiaj. Mus ua zog lawv hais cas no mas? Lus Nplog ces koj tau kawm lwm hnub phooj ywg Nplog nug koj, koj thiaj paub teb lawm. Hais tias muaj neb cov pais xaiv no yom, hnub no koj mus dab tsi, yog koj mus ua zog koj yuav tsum hais rau lawv. Koj hais tias ua zog no ces pais hev heev no. Saib yog nyeem lawm pais hev heev no. Pais hev heev ces mus ua zog no. Mus ua zog ces pais hev heev. Yog tias los tau kawm tej no, nyob nrog Nplog mas tau kawm lus Nplog, lus Askiv, lus Meskas kom keej na kwv lawm. Lus Meskas ces lawv hu tias go do strong no. Go do strong, mus ua zog no na. Paub os? Qhov kawg nkaus no mas nyuaj kawg nkaus lawm, koj ua kws koj tsis kawm koj tsis paub lawm qhov no na. Qhov no mas lus Meskas lus Moob los hais muaj ntsis sib khwm no, qhov no rau qhov txawv zog, txawv zog cov saum no, qhov no yog qhov nyuaj ces xib fwb muab txawv zog no. Sim nyeem lus Hmoob saib. Nam pov no los? Nam pov no ces yog dab tsi, yog koj kawm ntawv Amelikas ntawv Nplog koj yuav tsum sau kom lawv koj lub npe na yom. Ces no yog kuv lub npe no, Nam Pov. Ces tam no lus Amelikas os. Lus Amelikas lawv hu tias Nam Puv no. Nam Puv. Yog lawm lauj. Npe Askiv haib tshaj plaws. Muaj ntsis khw lus Hmoob thiab. Nam Pov no ces npe Askiv lawv hu tias Nam Puv. Koj ncu zoo na. Nco zoo. Kuv mam li tuaj hu koj lub npe Nam Puv saib puas haib os. Hnub no peb kawm li no lawm, nyuaj kawg nkaus na. Ob hnub ib kuv qhia koj mus kawm ne, koj yuav mus siv laib thiab pob. Ua cas kuv mus hais lawv pheej luag tiag, kuv hais zoo kawg lawm na. Mam kawm dua. Lawv tsis nkag siab, lawv tsis nkag siab xwb. Lawv tsis nkag siab ces lawv luag koj, koj tuaj kawm ces kuv qhia cov yog yog thiab thwj rau koj ces koj mus siv ces Meskas thiab Nplog thiaj nkag siab koj os. Ua li ntawd na, pais tsev ces nco ntsoov rov qab tuaj kawm na. Ua li tiag. Ua li ntawd, sib ntsib dua. Kuv npaj mus kawm ntawv thiab ces kuv pais lawm.